ولی میخوام یادآوری کنم اساسنامه کنگره مشخصا اعلام کرده که کنگره ایرانیان کانادا سازمانی غیر انتفاعی، غیر حزبی و غیر مذهبی است. کنگره قراره که یک چتری باشه که همه ایرانی‌ها فارغ از گرایش سیاسی، فارغ از اعتقادات مذهبی، فارغ از هر نوع قومیتی و یا هر برچسبی که میشه بهشون چسبون، باید بتونن زیر این پرچم باشن، زیر این چتر باشن و کنگره از منافع اونها در کانادا دفاع بکنه. کنگره 4 تا رکن براش تعریف شده که کار اجتماعی، اقتصادی، سیاسی و فرهنگی هست. سیاسی یکی از این ارکان هستش. اگر ما 3 رکن دیگر رو فراموش بکنیم، این شروع میکنه لنگ زدن. هدف من این هستش که وقتی که اومدم توی بورد بتونم فعالیت‌های دیگر رو هم تقویت بکنم. به درستی اعلام میکنم فعالیت‌های فرهنگی در اینجا زیاده، ولی ما مسائل اجتماعی زیادی داریم. سالمندان ما اینجا دچار مشکل هستن. کنگره یکی از وظایفی که داره این هستش که اینجا بتونه شهروندان ارشد ما اینجا دچار مشکل هستن. دانشجوهای ایرانی، چه اونهایی که کانادایی هستن و یا چه کسانی اونهایی که به عنوان یک شهروند بین الملل اومدن اینجا و دانشجوی بین الملل محسوب میشن، اینجا دچار مشکل هستن. هدف من این هستش که ما اینجا بتونیم فعالیت‌هایی رو برنامه ریزی بکنیم که بتونه اون ارکان دیگر رو هم تقویت بکنه و برنامه‌هایی که بتونه به بقیه اون ارکان هم رسیدگی کنه. مرسی. نوبت آقای سپهر اسفانی. آقای اسفانی، امیدوارم که کسل نشده باشی اونجا تنهایی نشستی. صداها رو میشنوم ولی یک کمی صداها بعضی وقتا واضح نیست، ولی خب تلاشمو میکنم، ولی نه کسل نشدم، دارم دنبال میکنم. خواهش میکنم بفرمایید، همه اینجا حاضرین منتظر صحبت شما هستن. بفرمایید. من فقط در مورد اون بخش اول حرفم که ناتمام موند فقط خواستم بگم که مدیریت کنگره بسیار با اهمیت هست و کسانی که در رأس این سازمان قرار میگیرن بایستی از تجربه کافی برخوردار باشن، چون به هر حال نهادی هستش که با مشکلات زیادی مواجهه و پیچیدگی‌های زیادی هستش و این بیشتر از 10 سالی که از عمر این سازمان میگذره در واقع این رو نشون داده و من امیدوارم هستم که از تجارب خودم در نهادهای اجتماعی مختلف بتونم جا استفاده بکنم. در مورد پلتفرم انتخاباتی اشاره میکنم به این که بزرگترین نعمتی که و بزرگترین قدرت کنگره زمانی خواهد بود که ما اعضای زیاد داشته باشیم و اعضای متکثر داشته باشیم و این هستش که کنگرهمون رو قوی میکنه. و در مورد شفافسازی اتفاقاتی که در کنگره میفته در اون قسمت خیلی برام مهم هستش که اونها به نحو بهتری انجام بشه. در مورد تحلیل و بررسی نیازهای جامعه ایرانی، اون هم یه قسمت دیگه هستش که من مایل هستم بر اساس کشور کانادا، بر اساس در واقع محیطی که داریم توی زندگی میکنیم، بر اون اساس نیازهامون رو در نظر بگیریم. میخوام 20 ثانیه دیگه وقت. دو کاری که من فکر میکنم خیلی مهم باشه در کنگره و من روش فکر میکنم، یکی کمیته در واقع هلت اند سیفتی هستش که در مورد بهداشت محیط کار بحث میکنه و این یک کمیته تخصصی هستش که من روش فکر میکنم که چون میدونم همه توی کانادا شاغل هستن و هلت اند سیفتی خیلی مسئله مهمیه. من و یکی دیگه هم در مورد کمیته حمایت از حیوانات هستش که این رو هم که من خیلی علاقه‌مند هستم. وقت دیگه یه دقیقه دیگه وقت دیگه ما 20 دقیقه دیگه دوباره برمیگردیم خدمت شما، همونجا که هستیم باشیم. آیه تبسینجاد.
Thank you. Unlike some of our friends, I'll actually talk about what I will do as an ICC board member, not what I won't do. So in the next 2 years, I plan to help the ICC expand and strengthen. I plan. In the next 2 years, I plan to help the ICC expand and strengthen its role as a political advocacy organization, which is what we are, ready to deal with the dire challenges that our community faces in the coming years. As we have recently seen in the bombing of Syria by President Donald Trump, war in the Middle East region is a distinct possibility. In this unstable and dangerous situation, the community needs to make sure that the Canadian government stands on the side of peace and diplomacy and not war. We need to continue to communicate with the federal government and federal politicians. We also need to hold federal politicians accountable for their promises to support diplomacy and peace. Our community also faces a rising tide of hatred and xenophobia. The ICC's parliamentary testimony about how to combat racial discrimination was a great first step in responding to this emerging threat. This was a testimony that myself and Ms. Qasimi, the VP of the organization, undertook. The ICC needs to continue and expand this work. We need to work with other communities and politicians to enact the reforms that myself and Ms. Qasimi outlined in our testimony. The ICC also needs to make sure that Iranian Canadians are being fairly treated by the government, media, and other institutions. As we have seen with the delayed visa applications, Iranian Canadians are often not treated fairly by the government. The ICC must seek out these instances and make sure that we are not treated in biased or unjust ways, whether by government departments or by media organizations that disparage our community. We also need to work with other immigrant and nonprofit organizations in achieving our policy goals. The letter that the ICC sent to PM Trudeau with the signatures of 10 civil society organizations is a good first step, but we need to continue this work. Through working with federal politicians towards peace, fighting racial discrimination, and ensuring fair treatment of Iranian Canadians, I believe I can help make the ICC even better in its role as a political advocacy organization. If elected as director with my background in women's issues, I will work to increase participation of women within ICC and Canadian civil society. We need to help women in our community to move from supportive roles to positions of power, particularly in Canadian politics. Through workshops and a mentorship program, we can reach this goal. The ICC has introduced me to many intelligent women who have encouraged me to run for both provincial parliament and here today. Similar to other non-partisan organizations, like Daughters of the Vote, we should encourage women of all parties to take on leadership positions and run for public office. However, there seems to be a gap between the number of qualified women we have in our community and how many are in positions of leadership. Take a look at this ballot, look at this table. Only 3 out of the 10 candidates are women. That's only 30%. And we should be striving to have gender parity on our board of directors. If elected, I will build a mentorship program for women. I will partner with organizations who have implemented and executed successful programs like the Eve Society and look at other mentorship programs like women's leadership for successful models. Let's pair young Iranian Canadian women with talented and passionate women to not only foster supportive and productive personal relationships, but to also encourage the already plentiful number of capable women in our community to seek leadership both in civil society and here in ICC. Alongside this mentorship program, I will organize a series of workshops for the community to learn how to better support women. Arzu Najibzadeh, a young Iranian Canadian woman and founder of the Young Women's Leadership Networks, has already agreed to collaborate with the ICC to put on workshops in order to reach this goal. If we foster engaging and thoughtful communities within ICC, then we will see women in positions of power. This is the next step for this organization. We must start planting the seeds of gender equality in order to produce an environment that inspires women to put their names forward in the long term. Thank you. برنامه‌ای که من برای کنگره دارم به 3 دسته تقسیم میشه که هر دسته خودش به بخش‌های مختلف بازم تقسیم میشه. یک، افزایش آگاهی ایرانیان کانادا درباره سیاست کانادا و از آن مهمتر چگونگی تاثیرگذاری در سیاست و جامعه کانادا. اگر ما الان تنها 2 نماینده در پارلمان کانادا و 1 وزیر در
پارلمان آنتاریو داریم، مطمئناً با جمعیت ایرانیان کانادا حتما این عدد باید بیشتر شد که انشالله در دولت‌های بعدی از وزرای ایرانی کانادایی بیشتری داشته باشیم، همونطوری که کامیته هندی کانادایی همچین تجربه رو در دولت کنونی تجربه دارد. دور کردن کنگره ایرانیان کانادا از حاشیه، از جمله حاشیه‌های صفحات مجازی. به نظر من این حاشیه‌ها یکی از دلایلی بوده که موجب شده کارهای خوب کنگره به گوش جامعه ایرانی کانادایی نرسد و از آن بدتر موجب شده که خیلی از ایرانیان کانادا از جمله دوستان نزدیک خود وارد کنگره نشوند تا از این حاشیه‌ها دوری کنند. نظر من این است که مطالبات و درخواست‌های اعضا و دوستداران باید از طریق ایمیل یا جلسات با اعضای هیئت مدیره مطرح شود. صفحات مجازی باید نقش خبررسانی داشته باشد و بس. و در آخر کار در راستای جذب اعضای جوان بیشتر برای کنگره و تغییر تدریجی ولی مستمر به تصویر ایران و ایرانی در کانادا. از زمانی که من به کانادا آمدم همواره شاهد تبعیض در مورد ایران و ایرانی‌ها بودم و این بخش بزرگش به مدیای غرب و لابی جنگ و تحریم برمیگرده، ولی بخش دیگریش به عملکرد جامعه سیاست‌زده ما برمیگردد. متاسفانه نگاه سیاسی ما به مسائل عامل اصلی تفرقه در جامعه ایرانی کانادایی میباشد. نباید گذاشت منافع حداکثر جامعه ما فدای نگاه شخصی به مسائل سیاسی شود. و من آمدم که تا جایی که میتوانم از این سیاست زدگی جامعه ایرانی کانادایی جلوگیری کنم تا بتوانیم منافع حداکثری جامعه را دنبال کنیم. رسیدیم به بخش